mis moodi ühest väikesest sõnelusest loeti välja lähisuhte vägivald ning kuidas kisti skandaali minister Jevgeni Ossinovski koos abikaasaga. Sellest järgnev lugu räägibki. Kuidas on võimalik, et inimesed, kes töötavad meedias, on võimelised nii tõsisel teemal, nii vastutustundetult sõna võtma? See on esimene kord, kui tervise- ja tööminister Jevgeni Ossinovski abikaasa Triinu avalikkus ette tuleb. See on tema esimene teleintervjuu. Mina ei ole kogenud lähisuhtevägivalda. Põhjus, miks Triinu täna lähisuhtevägivalla teemal räägib, on selles, et eelmisel esmaspäeval kistida koos abikaasaga skandaali. Just kui oleksid nad Jevgeniga läinud Vabariigi aastapäeva vastuvõtul tantsuplatsil kaklema. Vabariigi aastapäeva vastuvõttu vaatas selle aastal umbes 270 000 silmapaari. Nende hulgas ka Sky Plus saatejuhid Alari Kivisaar, Kristjan Hirmo ja Maris Järva. Esmaspäeva hommikul pärast pidulikku vastuvõttu asusid nad kommenteerima, mida teleris näinud olid. Maris, no mina olen ka pigem näinud selliseid väikeseid kõkse, et Ossinovskile maitses see vein väga seal. Alari, no vein, Alko on ju ülim, on ju Ossinovski, Alko on tegija. Kuid ka see polnud veel põhjus, miks kommentaatorite jutt Triinu Ossinovskile sedavõrd hinge läks. Kuskil esmaspäeva keskpäeval päris mitmed sõbrad helistasid minule, aga Jevgenile tegelikult paar tuttavat, kes alustasid juttu sellest, et nemad olla hommikuprogrammi kuulanud Sky Raadiost, Sky Plus Raadiost ja seal olla meist räägitud. Ja ümber nurga nad kuidagi kõik küsisid, et ega me ei ole seda ise kuulma juhtunud, me ei olnud. Ja küsisid sinna juurde, et kuidas meil läheb, kuidas vastuvõtt oli. Ja see kõlas nii ebaloomulikult nende inimeste suust ja me ei saanudki nagu aru ja siis lõpuks me ühelt küsisimegi otse, et mina küsisin sõbrannalt otse, et millest selline küsimus. Ja siis ta niimoodi veidi ebalevalt seletas mul olukorra ära, vabandas küll, et ta ei oleks meist midagi sellist arvanud, et ta ei arva meist midagi sellist, aga noh ikkagi, et raadios just kui räägiti. See, mida raadios räägiti, on järelkuulatav raadios Sky Plus kodulehelt. Et raadiojam keelas selle saatelõigu avaliku esitamise, siis teeme seda siin kohal tuntud näitleja Gert Raudsepa abil. Alari, ma vaatasin ka natuke seda järelpidu, kus oli see tantsupidu. Ma vaatasin, et see saal oli hästi hämaraks tehtud, et oleks nagu mugavam tantsida. Ja ma nägin nüüd teleülekandest mingisugust intsidenti tantsupõrandal. Kas te ei näinud vä, Kristjan? Kas keegi tormas kellegi otsa? Alari, keegi läks kellegaga minu meelest tülli. Ma ei jõudud tabada, kes see oli, aga mingi naine võttis, pani käe mehe mingi nagu näo peale midagi ja see lükkas selle vihaselt minema. No ma nägin mingit tüli, mingit intsidenti, kes et tantsupõrandad. Hetkeks mingi paar sekundit näitas seda. See oli otsepilt. Kristjan, kas see oli siis mingi nii-öelda kohale tulnud paari vahel või? Alari, kohale tulnud paari vahel, jah. See läks enam vähem catchiks. Mulle tundus, et naine oli nagu sõbralik, aga mees oli maru vihanede peale. Põhimõtteliselt. Hea, et kümpi ei sõitnud. Vaatame koos Triinuga selle kaadri üle, millest Alari Kivisaar koos teiste saatejuhtidega rääkis. Et tegemist on perekonna siseasjaga, jätame siin kohal tegelaste näod anonüümseks. Saates räägiti sellest just kui millestki, mida nad nii-öelda kategoriseerisid siis mõneti perevägivallaks või naisemehe vaheliseks kätsiks. Raadioeetris arutati edasi, et peokäigus ikka võib juhtuda, et inimesed lähevad tuliseks, kuid siis võeti eetrisse helistaja. Helistaja. Tere, tahtsin rääkida sellest peo Alari intsidendist. Helistaja. Intsidendist nimelt. Just jaa. Mina panin ka tähele ja see oli Ossinovski baar. Alari ja Kristjan ühes suust. Oligi või? Helistaja. Jaa. Alari, no armas kollane ajakirjandus. Aitäh helistamist, kena päeva jätku. Kena kollane ajakirjandus, lati alt jooksete te läbi. Ah, see oli siis Ossinovski catch. Hea, et ta naisele kümpi ei sõitnud põhimõtteliselt. Nägemata pilti võis raadio kuulajates tekkida aru saama, et Vabariigi aastapäeva peol läksid Ossinovskid üksteisele kätega kallale. Meie jooks ei kuskilt tekkis probleem, tekkis teema õhku, mis otseselt ei lähtunud meist, ei puudutanud meid, aga järsku me leidsime ennast selle keskelt.
Alari, palun nüüd Delfi ja kõik teised, tehke nüüd oma tööd ja tooge välja mingi väike skandaalo. Saab vajutada praegu, noh, klikid tulevad, klik, klik, klik. Triinu ja Jevgeni on abiellus olnud veidi alla 3 aasta. Nende peres kasvab 2-aastane poeg Artur ja 3-kuune tütar Marta. Triinu tavalised päevad on hetkel sätitud beebi järgi, kuid üks õhtu nädalas kuulub vaid naisele endale. Kord nädalas, noh, rohkem lihtsalt ei ole kahjuks Jevgeni töö pärast võimalik, aga kord nädalas on minu õhtu. Mis tähendab seda, et tema on kodus lastega ja mina saan, mida iganes ma tahan teha. Minul on minu vabadus. Ja täna on see õhtu. Ehk et ma ei tea, kes kodus süüa teeb, mina see ei ole, mina ei ole kodus. Et ilmselt, noh, ma arvan, tema teeb. Triinul on pooleli doktorantuur Tallinna ülikoolis, kultuuride uuringute ja kultuurigeograafi erialal. Ning peale vanema puhkust ootab teda töökoht MTÜ-s Mondo, kus on ekspert arengu koostöös Birma suunal. Täna otsustas ta osa enda vabast ajast pühendada intervjuule. Nii-öelda ülekohtu tegemine minule väga kallile inimesele, mis puudutas mind ja ma tundsin, et ma ei saa lihtsalt suud kinni hoida, pilku ära pöörata. Ma otsustasin, et ma annan talle võimaluse vabandada. Et ma ei tee mitte midagi sellel päeval. Et ma kuulan selle vabandus ära ja ma võtan selle vastu, kui see on vabandus. Teisipäeva päeval järel kuulas Triinu hommikus Sky Plusi saadet. Alari. Presidendi vastuvõtul tantsupõrandal toimunud väike kähmlus on kirgi kütnud. Eile helistas meile üks raadiokuulaja väitis, et see olla Ossinovski paar, kes oli kähmlend. Aga see tundus mulle ka kohe alguses veidi kahtlane, sest ma ka nägin seda nüüd laivis pealt ja ma arvan, et ma oleks ära tundnud, kui see oleks olnud Ossinovski. Aga nüüd on see tuvastatud, et see ei olnud tema. Noh, see ei olnud nii, et keegi oleks väga löönud kedagi. Aga ütleme, et Kristjan, nina veriseks ei löödud. Alari, vist mitte, aga noh, oli näha, et mingi tüli oli majas. See ei olnud vabandus. See oli teema juurde tagasi tulek ja veidi veel nii-öelda lustimine sellel teemal. Millal te kuulsite viimati poliitilist diskussiooni, näiteks enne valimisi? Kuidas lugupeetud kandidaadid võiksid aidata vägivalda välja juurida? Nõudke sellist diskussiooni. Ärge valige inimesi, kes koduvägivalla teemal suudavad genereerida vaid mõne rumala nalja. Triinu tõdeb, et tema julgus selleks konkreetseks sõnavõtuks on tõuke saanud just presidendi kõnest. Ma istusin seal saalis ja mõtlesin, et kui palju mina olen suud lahti teinud nendel teemadel, mis on minu jaoks olulised. Nad ei puuduta küll mind, aga nad on olulised ikkagi. Ja mil määral ma tahaks olla ka üks neist kodanikest, kes ülekohut märgates ei pööra pilku ära. Triinu leiab, et lisaks lähisuhtevägivalla ohvritele peavad sellest rohkem rääkima ka need, kes sellega kokku ei puutugi. Mina ei ole kogenud lähisuhtevägivalda, aga mul on väga tugev arvamus ja aru saam, et see ei ole midagi okeid ja ma leian, et ma võin ka selles suunas midagi öelda, et me ei pea läbi ohvrite ainult seda teemat lahkama. Et mul oli nagu eelnev informatsioon selle kohta, et meid süüdistatakse milleski selles, et minu abikasat süüdistatakse sisuliselt minu suunalises vägivallas. Ja ma läksin selle teadmisega otsima seda lõiku, mis oli ikkagi väga ebameeldiv ja mõneti šokeeriv. Šokeeriv tegelikult pigem selles valguses, kuidas 3 saatejuhti võtsid seda teemat nii lihtsameelselt, nii pealiskaudselt, nii mänglevalt tegelikult läbi naeru. See oli võibolla see, mis tegelikult mind šokeeris kõige rohkem. Kuidas on võimalik, et inimesed, kes töötavad meedias, kes peavad minu meelest tajuma ajakirjanikena oma rolli ja oma positsiooni, on võimelised nii tõsisel teemal, nii vastutustundetult sõna võtma. Radar palus seda lugu tehes kommentaari nii Alari Kivisaarelt kui ka Raadio Sky Plus programmidirektorilt Priit Varelt. Nad ei olnud nõus kaamerate tulema. Eelmisel nädalal sõnas Kivisaar Õhtulehele, et nad ei ole vabandus palunud, kuid on korrigeerinud raadiokuulaja valeväidet. Kivisaar ütleb intervjuus, et ei saa aru, kuidas nende case on nüüd järsku piiri ületanud. Mis te arvate, kas Kivisaar vabandab lõpuks nagu siiralt ka? Ma kahtlen. Ma tegelikult väga loodan, et ta võtab selle teema uuesti ette oma saates ja käsitleb seda viisil, mis ei oleks teemat nii-öelda läbi naeruvääristamise või läbi huumoriprisma. Et ta võtaks selle teema ette selle täies tõsiduses. Kuid see ei ole esimene kord, kui Kivisaare sõnavõtt on inimeste kulme kergitama pannud.
Möödunud aasta 16. aprilli hommikusaates loeti ette uudis sellest, et Uganda parlament asus uurima süüdistusi, mille kohaselt vägistas sealse jooksukoondise peatreener naisjooksaid, kuna see parandavad nende jooksutulemusi. Alari, noh, aga kas teiseks tuleks välja uurida, äkki tal oli õigus? Äkki hakkasidki kiiremini jooksma? Kui sa oled sportlane, sinu jaoks on sport number üks ja selle nimel oled sa valmis tegema mida iganes, ohverdama mida iganes. See väike tihi pole nüüd küll mingi õudne häda. Sky Plusi hommikuprogrammi ja just seda konkreetset tüli tekitanud lõiku saate järel kuulata veebilehel skyplus.fm.